Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala wa la hawla wa la quwwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Billahi ta'ala wa lidafil balaya wa limusalli bi hadzal kitab alladhi sabaquna bil iman lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Masih ayat 19. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu la yahillu lakum an tarithun nisaa karha wa la ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'di ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyinah wa ashiruhunna bil ma'ruf fa in karihtumuhunna fa asa an takrahu syai'an wa yaj'alallahu fihi khairan katsiran. Inilah separuh. Orang-orang yang beriman, tidak halal bagi kalian mewarisi wanita secara paksa. Dan janganlah kamu menyusahkan supaya kamu mengambil balik apa yang telah kamu berikan kepada wanita itu, kecuali apabila wanita atau istri-istri itu berbuat serong yang nyata, yang terbukti serongnya. Pergaulilah istri kalian dengan baik. Maka jika kamu membenci mereka, mungkin kamu membencinya antakrahu syai'an, membencinya sesuatu atas sesuatu, tetapi pada sesuatu yang lain Allah menjadikan di dalamnya itu kebaikan yang banyak. Niku sing 2 minggu yang lalu kita bahas boleh ya, 1, dilarang menguasai istri. Poin yang pertama, ketika istri itu, keluarganya suami dilarang menguasai istrinya ketika si suami itu meninggal dunia. Itu kalau suami meninggal dunia mutlak
kembali ke walinya. Wali si istri itu yang berhak untuk ngatur, ya. Itu seperti itu, bukan seperti kebiasaan jahiliyah. Kemudian yang berikutnya adalah boleh melakukan pendidikan, ya, kepada istri jika istri terindikasi berbuat serong. Dengan cara keras pun juga boleh. Bahkan pada kondisi ekstrim, maka kalau betul terbukti serong, maka wajib menceraikannya dan mengambil maharnya. Ya, 2 minggu yang lalu poinnya itu. Demikian juga istri pun juga boleh mengajukan gugatan cerai jika memang tidak memungkinkan untuk menegakkan hukum Allah di dalam biduk rumah tangganya. Maka istri pun juga boleh menggugat cerai kepada suami, otomatis nanti dengan iwat, ya, dengan kompensasi yang disepakati. Ini adalah kondisi-kondisi darurat, emergency exit istilahnya begitu, ya. Lah wingi kula sampai ini bertahap, ini pilihan, ini opsional. Yang paling pokok, paling penting itu di dalam setiap ayat Quran itu ada di penghujung ayat. Lah, untuk supaya tidak terjadi hal-hal yang di depan, maka inilah ayat berikutnya, supaya tidak terjadi saling menggugat cerai, supaya di dalam rumah tangga itu terjadi kebaikan yang banyak. Resepe yo ning penutup ayat ini. Niki untuk tindakan preventifnya. Napa niki wa asyiruhunna bil ma'ruf. Gaulilah istri-istri kalian itu bil ma'ruf, dengan cara ma'ruf, dengan cara yang baik. Para suami, bojomu itu perlakukanlah yang baik. Jadikan dia sebagai permaisuri. Napa niki wasiruhunna bil ma'ruf? Aitibu aqwalakum lahunna. Artinya baguskanlah kalian wahai suami ucapan-ucapan kalian lahunna kepada istri kamu. He wong lanang nak ngomong sing api, sing halus. Nggih. Para suami nak mulai mengke krama inggil nggih kalih bojone nggih. Halus, halus sing napa? Krama inggil nak perlu. Nak krama inggil dijamin gak sida ngamuk. Lebih jenengan nak krama ning ngamuk pripun? Ra iso. Dan ning omah omongane wiritan Surabaya ya wis ajur pun. Ajur, makane latihan ngomong sing apik, nggih. Ngomong sing apik. Aneh Pak niki, Pak. Sing diperintahne ngomong sing apik niku wong lanang. Padahal sing biasane landhep niku wong makane masih wong wedok ngomong landhep, wong lanang kudu ngomong tetep ngomong alus, tidak terpengaruh dengan landhepe omongane wong wedok. Siap bapak-bapak? Siap gerak. Ngeten iki lho Bu, wong lanang niku tenang mawon Bu, padha mawon.
Wa hasinu af'alakum, dan baguskanlah perbuatan kamu wahai suami kepada istri kamu. Tadi ucapane sing apik, perbuatane yo sing apik. Ora ucapane apik, kelakuane nyepetno. Nggih, kelakuane nggih sing apik, gestur tubuhnya. Wa hayatikum niki bihasbi kudratikum, nggih niki ngoten penake nak menurut Ibnu Katsir. Bihasbi kudratikum. Jadi perbuatan kamu dan tingkah laku kamu, ucapan, perbuatan, tingkah laku, tiga hal ini kita harus baik. Makanya perintah ini Pak kepada laki-laki ayatnya, wa ashiru, kepada suami-suami, pergaulilah istri kamu hunna bil ma'ruf, dengan baik. Apa itu baik? Ucapane, perbuatane, tingkah lakune nggih sing apik. Terus termasuk tingkah laku sederhana Pak sing apik. Nguwehne napa-napa nanggone wong wedok niku wehno dengan cara yang baik. Mulai ana amplop bayaran diuncalne nyoh. Oh, tenan. Pisan-pisan niku ya nguwehne bayaran niku ya karo siapa nih Pak? Kok jare ya kaya kae lho lak wae saweran biduan jadi ngono. Wah. Anjir. Nggih. Oh, nggih. Oh, cara yang bagus gitu loh. Sayang, memberikan dengan kasih sayang. Transfer. Oh, transfer. Nggih. Nggih. Mboten ana transfer nggih sae. Niku ngoten nggih, tinggal itu sederhana seperti itu. Nah, nanti bagaimana kita lihat bagaimana Kanjeng Nabi dengan istrinya. Cuma niki napa Ibnu Katsir niki dawuh bihasbi qudratikum, ya, sesuai dengan kemampuan kalian. Ya maksimumkanlah kemampuan kamu wahai suami untuk berbuat baik kepada istri kamu. Nah wis mentok ya piye meneh, nah wis mentok ya piye meneh. Opsi yang kemarin itu nak wis mentok. Wis diwapi gitu, sik gak meneh. Lah ya piye meneh ngono. Niku nek wis mentok sing iki opsi Dewi iki ngoten. Carane napa? Kama tuhibbu dzalika minha fa'alu anta biha mislahu. Sebagaimana kamu itu seneng diperlakukan seperti itu, maka perlakukanlah seperti itu kepada istri kamu. Kon niku lak seneng to dilem karo bojo sampean nggih, wong lanang nggih seneng. Aduh rek tekono suamiku anteng rek suamiku ngono. Seneng. Demikian juga sebagaimana kamu seneng dipuji, ya kamu mujilah kepada istri kamu. Waduh bojoku ayu nek rek. Ngoten Pak. Masih manten tuwek Pak nggih. Mulai teko lunga ya cium pipi kanan, cium pipi kiri, ngono. Aduh Dinda sayang, ngono lho rek. Ora masih manten tuwek ngono, ora manten tuwek. Aduh, mana sing sayang dengan ibu bojo niku, masih tuwek tapi tetep sayang.
Makane nek ngeten iki Pak, dijamin rumah tangga jenengan niku bakalnya niku sakinah, tenang, mawaddah, cinta, warahmah, kasih sayang. Niku ngoten. Ya apa ya Pak? Kadung ya berang-berang tahun ini. Loh, anak ngono sih bar ngaji dibaleni lah ngono wae ngawur. Ngoten maksudnya dibaleni kelakuane diapiki. Ngoten nggih. Kama qala ta'ala, sebagaimana firman Allah, wa lahunna mislul ladzi alaihinna bil ma'ruf. Al-Baqarah 228. Wa lahunna, dan bagi wanita mislul ladzi alaihinna, seperti apa yang telah dia berikan kepadanya oleh wanita bil ma'ruf, dengan cara yang baik. Artinya sebagaimana kamu senang diperlakukan oleh istri kamu seperti itu, maka perlakukanlah istri kamu juga seperti itu. Dawuh Kanjeng Nabi wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, khairukum li ahlihi. Rasulullah bersabda, sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik kepada keluarganya, khususnya istri. Ahlihi itu keluarga Pak, termasuk istri, ya termasuk anak. Tolong nggih. Kadang-kadang karo bojone sayang, tapi ngambil anake gak iso sayang. Ya Allah. Lah ya apa ya Pak, arek iki cowambeng era. Arep sayangi ya apa sawambeng era jamak. Lho tambeng iku lah ya gaweanmu. Ya Allah, nggih. Kula ngaca karo awak dhewe, ya Allah. Ngoten niku Pak. Semua orang menghadapi permasalahan yang sama, nggih. Masyaallah. Dan memang ya tadi ujiane Pak. Nak ngomongi wong liya niku mantuk-mantuk wong liya, tapi nak ngomong ning omah Pak ora kanggo. Nggih niki tantangane. Masih ngono ya tetep api ana. Nggih, tetep api ana wis. Sebaik-baik kalian adalah orang yang paling baik pada keluarganya. Siapa keluarga? Yo istri dan anak-anak dan orang-orang yang ada di bawah tanggungan dia. Wa ana, adapun aku, Rasulullah mengatakan, aku khairukum li ahli, sebaik-baik kalian kepada keluarganya, keluarga-keluargaku. Jadi aku Nabi itu paling baik memperlakukan keluargaku. Wakana niki dulu min akhlakihi, termasuk akhlaknya Nabi sallallahu alaihi wasallam, annahu jamilul usrati daimul basyari. Lah niki Pak. Jadi Nabi itu paling baik, paling indah, paling bagus al usrati. Serawungi dengan keluarga itu paling indah. Nabi itu membuat suasana rumah itu menjadi indah, menjadi nyaman, menjadi sesuatu yang dirindukan. Niki Pak, niki Masya Allah poin penting Pak. Hari ini Pak, karena rumah itu tidak jenengan buat suasana yang indah, menyebabkan neng omah iku do gak kerasan. Ampun nak wis ngene iki, ampun pun. Nak omah jenengan iku menyebabkan ahli keluarga gak kerasan. Sing bojone ya ora kerasan, anake ya ora kerasan, hancur Pak rumah tangga. Hari ini berapa banyak Pak nggih? Wong wedok niku ora wani curhat ning suami. Ya apa ning omah. Nek sithik-sithik dipendel, dipendel. Akhirnya menyebabkan gak kerasan. Akhirnya curhate ning gone
tangga. Suami ning omah ya ora krasan. Arep curhat dipendel. Akhire wingi jarene curhate ning warung kopi. Ajur. Anak ki ngoten ning omah kok gak kondusif banget, akhire curhate ambek kanca-kancane. Ya, kancane gak genah pisan, Pak. Dan nyun sewu, Pak, ya Allah. Mayoritas kasus kenakalan anak dan remaja itu gara-gara suasana di rumah tidak kondusif. Titenono, Pak, nyun sewu, kula mun berkali-kali nangani kenakalan remaja niku. Begitu kita lakukan audiensi, ternyata masalahnya itu di keluarganya. Nak keluarga niku beres, Pak, anak niku dadi beres. Tapi nak keluarga mboten beres, Pak, anak pun mboten beres. Ya enten, Pak, situk loro niku enten keluargane gak beres, tapi anak niku mlayu-mlayune ning pondok dadi apik nggih enten. Tapi niki 1.000. 1.000 mbok apa 1 sak yuta to, Mbak. Iku ngoten. Ada seperti itu, tapi jarang, tapi gawe sekuali. Gak sekali tapi sekuali jarang ya. Tapi nyuwun sewu, Pak, umumnya secara umum seperti itu. Kasus terakhir wingi jenengan tingali nang koran niku. Enak wong tiba-tiba arek SMK mateni wong ra salah. Sasaran ngawur ning gone lampu merah dibacok sampai meninggal. Lah ternyata yang bacok itu anak bermasalah, broken home. Mulane bapak ibu tolong nggih jenengan niku ning omah diopeni keluargane, aja sampai terjadi kekerasan di dalam rumah tangga. Itu nanti akan menyebabkan anak-anaknya tidak kerasan, anak-anak tidak kerasan minggat, akhirnya anak ini ditangkep kalau iblis setan, dididik kalau iblis lan setan. Jadikanlah rumah kita itu tempat curhat bagi anak-anak kita. Biasakan anak-anak kita itu memiliki hubungan yang terbuka dengan kedua orang tuanya, supaya anak-anak kita itu menjadi generasi yang hebat. Hebatnya anak-anak kita itu karena hebatnya kedua orang tuanya, wabil khusus ibu. Makanya niki Kanjeng Nabi memerintahkan seperti itu, dan Nabi memberi contoh. Nabi di dalam serawungi dengan keluarganya itu indah, suasana di rumahnya diciptakan suasana yang indah. Yo kadang-kadang guyon barang, ojo duarius terus lah, yono guyone pisan. Daimal basyari ini, Pak. Nabi itu senantiasa bergembira di rumahnya. Nabi itu gembira terus, Pak. Ojo mencuk wong lanang kok apa lara untu gitu. Nu lanang niku ning omahe guyu, mesam-mesem. Lah ngoten nggih, semar. Aja semar nggih, mesam-mesem jero kamar niku semar. Ojo semar to ning jero kamar, ning njaba kamar ya mesam ya semar. Nah, semar niku meseme karo bojone to, karo anake gak gelem mesem. Makanya ini Pak, ya Allah, Nabi itu kalau di rumah daimal basyari, senantiasa terus menerus dalam keadaan bergembira. Duit gak duit ya tetap seneng senep nanti duit kok.
Nggih dilatih ngeten nggih Pak, duwe-duwe. Lah Nabi lho kaundur kan jelas lah. Ada makanan wahai istriku? Tidak ada ya Rasulullah. Maka Nabi, idzan ana shaimun. Kalau begitu saya tak puasa. Lah penak toh Pak. Masya Allah. Nama ide Pak. Enak anu enggak Bu? Waduh. Tak wae blonjo pirang-pirang itu mbok apakno kuwi? Aduh. Mulane niku Pak, ya wis nak ganok ya aku poso. Gak sempat masak ya Pak. Oh ya wis ayo masak bareng Dik ngono. Aku tak sing ngulek lombok ngono. Wah enak Pak ngoten niku Pak, masyaallah. Ya apa iso ning iki panten anyar tok panten. Itu dibaleni neh nggih mari niki manten-manten lawas. Eling ana jaman manten anyar biyen ngoten nggih kesandung titik aduh Dik ngono. Niku nak manten lawas ya kesandung matamu. Astagfirullah. Ampun ngoten nggih. Niku ngoten. Buatlah rumah tangga kita itu suasana kasih sayang. Napa niki? Yudaibu ahlahu wa yatalaqqafu bihim wa yusa'uhum nafaqatuhu. Niki Pak. Juga bersendah guru ya yudaibu ahlahu. Biasakan ya, bukan di rumah ya sekali-kali, 2 kali ya bersendah guru. Ya ono guyone. Aja serius terus nggih. Guyon. Mari ngono Pak, yang lembut, berlemah lembut bihim dengan keluarga. Ngomong lemah lembut, kadang guyon, sing alus karo keluargane. Waduh Pak niki Pak terus terang angel Pak nak mulai kadung ngamuk. Tapi bar ngamuk niku tolong dilus. Terutama suami istri nggih kepada nak sing bapake ngamuk ning anak, ibuke sing ngelus. Nak ibuke ngamuk ning anak, bapake sing ngelus. Ojo anake niku bapake ngamuk, ibuke ngamuk pisan anake stres. Carane ngoten. Begitu lihat suami saya kok marah kepada anak, langsung ibuke sing bagian nadai ngelus. Oh gantian. Ngoten. Kalau begitu anak itu punya tempat berlindung. Niku ngoten. Itulah berlemah lembut. Lah niki sing berikutnya niku Pak, wa yusa'uhum li nafaqatihi. Berikanlah nafkah kepada keluarga kamu wahai para suami dengan lapang. Kowe ana blonjo iku sing blobo. Nggih, nek kowe blonjo ning gone anak bojo niku sing blobo, Pak. Aja merip. Nggih. Blobo ana bojo sampeyan. Wa yudhahiku nisa'ahu. Demikian juga Nabi itu kadang-kadang niki guyon. Yudhahiku, tertawa nisa'ahu kepada istrinya. Masyaallah. Hatta innahu kana yusabiqu Aisyah, sehingga dulu Nabi itu kadang-kadang Pak niki lah napa niku balapan melayu kalih Aisyah ummul mukminin radhiyallahu anha. Lho Kanjeng Nabi lho kalih bunyai Aisyah niku kadang ya pelayon lah yo balapan ngoten Pak. Nabi iki ya ana seriuse ya ana santene barang. Maka sekali-kali iki jak mlaku-mlaku lah keluargane niku nggih. Mbak mlaku-mlaku ning ndi ning mer. Ya, ya bisa-bisa dijak munggah lho, ngadem-ngadem ning trek.
terus nggone trawas apa ning batu ngono ya apa meneh nek pas enek duit rezeki rada longgar nek enek rezeki rada longgar ya sederhana aja lah jalan-jalan minim di rumah itu suasananya suasana yang menyenangkan Masya Allah niki ya tawaddadu ilaiha bidzalika supaya ada kasih sayang tercipta di jadi lari Nabi itu ngajak melayu-melayu kali Aisyah itu untuk menumbuhkan kasih sayang niku ngoten ya nek ora ngono nek penake ning omah ayo bakar-bakar ning omah mboten apa-apa sae nggih bakar-bakar kenae ayam larang ya golek pohong-pohong ngono ya apa-apa ayo bakar-bakar anu pohong ngono lah enak nggih bisa-bisa tuku duren ngono to mangan bareng lah ngono to waduh larang itu duren yo nak pas murah yo pas murah telo mawon nggih Bu nggih enak pun telo ning murah meriah pun bakar bareng kalau jagung kalau ngoten bakar bareng qalat sabbaqani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fasabbiqtuhu maka saya pun Rasulullah mengejar aku maka aku pun mengejar Rasulullah lho Pak ini Pak kejar-kejar nah, Masya Allah jenengan pernah nggak gini kejar-kejaran enggak wadhalika qabla an ahmilal laham thumma sabaqathu ba'da ma hamalatul laham fasabaqani dulu Nabi senantiasa mengalahkan aku kata Aisyah tetapi ketika aku sudah menjadi gemuk maka Rasul pun akhirnya mengalahkan aku Aisyah pasek langsir Kanjeng Nabi kalah terus mbok kalah mbok ngalah ngoten lho Pak wong lanang iki yo ketoke kalah ngoten mawon apa-apa ngoten faqala hadhihi bitilka seperti inilah kehidupan suasananya kehidupan rumah tangga Nabi sallallahu alaihi wasallam Masya Allah niki melebat wa yastami'u nisa'ahu kulla lailatin fi baitil laiti baita indaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fayaqulu ma hunal asya'a fi ba'dil ahyani thumma tansarifu kulla wahidin ila manziliha Nabi itu kebiasaannya setiap malam Pak makan bersama dengan seluruh ahli keluarganya Nabi itu jadi makan malam di mana di tempat giliran istrinya karena isinya banyak Pak Nabi itu di tempat giliran istrinya misalkan gilirannya dipunyai Sauda niku Pak semua istrinya dipanggil di rumahnya bunyai niku Sauda misalkan begitu dipanggil semua situ istrinya akhirnya makan bareng begitu makan bareng selesai maka nanti semua istrinya pulang ke rumahnya masing-masing lah Nabi tinggal di situ gilirannya besok di tempat yang lain istrinya makan bareng lagi Pak Masya Allah niki Pak siap amal lho Pak tak iso artine niki nak awake dhewe Pak niki termasuk sunnah nak bengi makan bersama ngoten lho maksude ora kok takon golek meneh ngono ora masuk keliru maksude nak bengi ku nglumpu bareng anak istri makan bareng
Iki biasane lho, ngene iku ora tau mangan bareng ning omah. Keluarga kok rada sulit untuk disatukan. Soalnya apa? Gak pernah makan bareng. Maka usahakan sekali-kali, bukan sekali-kali, nak perlu rutin. Satu hari itu ada momen makan bersama di rumah. Itu termasuk sunnah Kanjeng Nabi Muhammad SAW. Kalau di dalam kulla lailatin, setiap malam. Masya Allah. Wa kana yanamu ma'al mar'ati milisahi fi sya'aril wahidin. Ya bau an katifaihi rida wa yanamu bil izari. Jadi dulu Nabi kadang tidur di dalam satu kemah. Jadi di dalam perjalanan kadang Nabi mengajak isinya kemudian tidur di kemah. Kemudian Nabi meletakkan selendangnya, digunakan untuk alas tidur ketika bepergian. Wayana mobil izari, dan Nabi itu tidur dengan sarung. Makanya Pak, nggih Pak, nek wis bengi turune gawe sarung, aja gawe celana. Niku jare Pak Jul, Pak. Nggih, niki termasuk carane turu bareng nih lho, Kanjeng Nabi nyontone ngoten. Turu gawe celana, ya apa? Angel. Makanya digawe gampang. Gampang apa? Gawe sarung. Ngoten nggih. Masya Allah. Wa kana idza shallal isya yadkhulu manzilahu yasmiru ma ahlihi qalilan qabla ayyanamu. Dulu Nabi sallallahu alaihi wasallam setelah sholat isya maka pulang ke rumahnya, masuk ke dalam rumah, kemudian berbincang-bincang dengan ahli keluarganya sekedarnya sebelum tidur. Makanya bagus Pak, sebelum tidur ngumpul sak keluarga, omong-omongan, omong diskusi ringan. Piye Bu dina iki mau, bocah-bocah piye, lari-lari piye, oh ngene Pak, enek sing curhat, jenengan tadahi curhate, oh iku ngene jenengan rungokno nggih, dengan Masya Allah, melok semangat kok lho Pak rungokno, aja dintai ngono tok kok. Waduh, wis sak ngene iki Bu ya. Nggih, nek ana wong curhat jenengan tadahi sing wah. Oh iya Pak. Oh, Masya Allah. Mantun ngoten diberi solusi. Ngene lho. Apike iki ngene. Ngoten. Jadi biasakan, Nabi itu membiasakan setiap hari ada dialog antar ahli keluarga di rumah itu. Berilah istri itu hak bicara. Jangan memendam ya, bojone mendem perasaan. Begitu ngumpul Pak, aku mangkok ndelok WA-ne sampean mangkok ana cewek nggodho sampean to Pak. Endi to? Iki lho walah. Iki jenengan jelasno. Endi to sing kalimat ngerayu itu lho, iki lho kerjaan. Makanya ning omah niku sing terbuka Pak, HP niku terbuka. Ojo dipasut. Privasi. Lho sak keluarga kok privasi lho, ngawur. Istri itu pakaian bagi kamu, kamu pakaian bagi istri kamu. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Klambi kudu mepet karo kulite, saling terbuka.
saling menutupi aib masing-masing. Niku lho, nek wong Jawa garwa niku kan sigarane jiwa, sigarane nyawa. Lah artinya apa? Ya menjadi satu kesatuan. Duduk sing siji sigar, sing siji dawa. Niku garwa ya. Iya, aja keliru nggih. Oh, keliru. Niki sebelum tidur Nabi itu berbincang-bincang dengan keluarganya. Ayo nunggu bareng. Makanya saya Pak, niku sadurunge tilem niku wonten diwacane majelis taklim fadilah amal niku sebelum tidur. Setelah maca beberapa hadis, ya langsung nanti dialog. Enek apa dimusyawarahkan. Setiap hari ada musyawarah di rumah. Maksudnya dialog adalah bermusyawarah. Yu'annisuhum bidzalika sallallahu alaihi wasallam. Niki lho Pak, Nabi menjadikan keluarganya niku ngayem keluarganya di dalam dialog itu. Ojo tambah dipanasi. Bojone curhat ngene. Oh iya aja niku kurang ajar. Bajingan kenge ade. Ayo meneh dilabrak bareng lho. Oh gak ngono. Nauzubillah gak ngono. Wah nek ngene dilapuri ku mang tangga ngene. Didem-dem ayam. Oh iya Bu, ya wis nek ngono sesuk ya digawakne anu ae tanggane dhewe iki digolekne mbote-mbote piye ngono ayo digodhokne diterne bareng ya ngono. Waduh Pak, kadung nyepet-nyepeti. Mboten niku jenenge ngedem yu'annisuhum bidzalika sallallahu alaihi wasallam. Maka faqad qala Allah taala, Allah berfirman ini, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh ada pada diri Rasulullah itu suri tauladan yang paling baik. Itulah yang harus kita contoh khususnya di dalam keluarganya. Al-Ahzab ayat 21. Wa ahkamu usratil nisa'i wa ma yata'allaqu bi tafsili dzalika mawdhi'ul kitabil ahkam. Wallahul hamd. Dan lebih jelas, lebih detail terkait dengan hubungan rumah tangga ini ada fikih untuk keluarga dibahas lebih rinci di situ. Nggih ngoten nggih. Niki secara umum adalah bagaimana kita bersikap dengan keluarga kita adalah seperti itu. Ngoten nggih. Nggih terusane minggu ngarep malih mawon. Niki lagi potongane ayat niki sing gonge ning mburi Pak ayat terakhir niki ngoten nggih itu minggu depan insyaallah. Monggo sing wis ngerteni sing ngaji bareng ayo dilakoni. Nggih mulih nggih Pak mulih jenengan langsung senyum nggih latihan senyum. Nah perlu ngarep kaca nggih senyum kanan senyum kiri nggih berapa senti ngoten nggih petuk bojone langsung diambung nggih ambung nek sing gak duwe ya napa ya tembok mboten sing gak duwe ya napa tembok mboten anake ganti nek gak duwe ya anake ya pondok le dilus-lus ngoten nggih. Nanti kita berbuat baik pada keluarga kita. Itulah Nabi yang paling baik dengan keluarganya beliau. Sebaik-baik manusia itu adalah orang yang paling baik dengan keluarganya. Masya Allah, khairukum li ahlihi. Ngoten. Demikian akhir kata wabillahi taufiq wal hidayah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.